Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Theino Sih kha ni 14, Nilai ni, January 14, 2026. Kal khat sung national le international thuthangte pawlkhat genkikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, kitelpi huhau in mimal 300 val thu kibawl. SAC in panmun pawlkhat laih. Galkap mangpi Min Aung Hlaing tungah party makaite in laikhak. Khin U Township ah SAC galkapten vanlam pan kizom in nga vei do. Thandabin Township GAD zum ah bom kikhia. Simphiu Cun Nuitame khua PDF galkapte khut sung pan SAC galkapten lakik zo. Leitung bup kipawlna 66 pan US gam kihel nawn lo. Iran gamah mipite lungphona nasia semsem. Nobel Peace Prize a ngah Maria Corina Machado le President Trump White House ah kimu ding. Philippines gamah mencipna hangin mi 11 bang si khin. SAC makaihna tawh a kibawl kitelpi ah a hang tuamtuam tawh kitelna a nawngkaisak ci-a mawhmanna tawh mimal 335te SAC khutnuai ah kitelpi tawh kisai buaina om loh nadingin vaipuak neite in thubawlna nei uh hi. Myanmar gam sunga om region le state tuamtuamte ah kitelpi a kinawngkaisak loh nadingin SAC in thukhun suah a, tua a palsat pasal 275 le numei 60, vekpi gawm 335te SAC in thubawlna a nei ahi hi. SAC in kitelpi khenpi masa pen December 28, 2025 in bawl khin a, khenpi nihna pen January 11, 2026 le khenpi thumna January 25, 2026 in bawl dingin gel uh hi. SAC in July 19, 2025 in kitelpi a nawngkaisakte khauhtakin thubawl ding, gilbem puak ding le sihna dan dongah a tung thei thukhun a bawl uh ahi hi. Tua tungtawnin kitelpi a nawngkaisak nading deihna tawh social media tung, mipi kimuhkhopna ah thugenna, mi hanthotna, lungphona tuamtuam, poster le lim tungtawn panin ahi zongin a nawngkaisakte thukhun zui-in thu a bawl uh ahi hi. SAC in tukim tengin panmun pawlkhat laih uh a, tua lakah thunei bulpi senior officer, Naypyidaw thunei bulpi region commander le galkap lam panmun sang pawlkhat zong kihel hi. Vanlam tawh kisai thuneipi Lieutenant General Myo Hmung Aung pen Russia ambassador in a panmun kilaih a, tua tawh kizomin panmun pawlkhat a laih to suak uh ahi hi. Chief of Training ahi General Kyaw Ko Htay pen Chief of Air Defense in a za khangsak to uh hi. Tua mah bangin Region Commander pen Chief of Training ah, Southern Command ah Chief Commander ahi General Kyi Htay pen Region Commander ah cih bangin panmun laih uh hi. Tua banah galkap university, technology sangpite le military academy sangpite ah a sem sangsiahpite zong panmun laih gai uh hi. Kitelpi khenpi masa ah galkap luite makaih ahi USDP party in mapiak me, cutin me khiatna panin a zo khinsa hi ci-in party makai pawlkhat in pulakna nei uh hi. Tua tawh kizui-in mapiak me tawh kisai USDP party lo buang party dangte in hih kitelna pen a thuman kitelna mah hiam ci-in dotna nei ngeingai uh hi. SAC makaipi Min Aung Hlaing kiangah hih tawh kisai thu a tun theih nadingin People's Party, Shan Nationalities Democratic Party, Kyaukphyu Party le Myanmar Farmers Development Party te in laikhak uh hi. UEC le party tuamtuamte kimuhkhopna ah zong hih tawh kisai kilimgen mahmah hi ci-in Myanmar Farmers Development Party President U Kyaw Shwa Su in gen hi. Sagaing Region Khin U Township Irrawaddy gun dungsuk a khuakim tengah SAC galkapten January ni 10, 2026 in vanlam tawh do uh hi ci-in khuasung mite in pulak uh hi. SAC galkapten vanlam pan a dona uh hangin mimal nih nakpi in liam uh a, mimal li in liamna ngah uh hi. January ni 5, 2026 in zong Khin U Township ah galtaite kibukna sang khat ah bom a khiatna uh hangin galtai mimal thum in sihna thuak a, mimal 10 val in liamna ngah uh hi. Pagu Region, Thandabin Township sunga om General Administration Office, GAD zum ah January 11, 2026 in bom kikhiat hi. Tua bom khiatna hangin District Officer in hong nusia in Election Commission member khat zong bom nente in a khe a khakna hangin liamna nasia takin ngah hi ci-in khuasung mite in pulak uh hi. Thandabin Township kitelpi bawl ni-in drone tawh bom thum vei a kikhiat hi a, kua kipawlnate in a khiat hiam cih pen kiciantakin kigen thei nai lo hi. Magway Region, Salin Township ah PDF galkapten December bei lamin khaktanin mun a lakna uh ahi Nuai Tame khua pen SAC galkapten lakik zo uh hi ci-in January 12, 2026 in pulakna nei uh hi. Tua banah PDF galkap khat i luanghawm le thauvui hon khat zong galphual ah mu uh hi ci-in SAC ten pulak uh hi. A beisa January ni 9 pan ni 10, 2026 sungin Sinphiu Cun Gei Salin lui lamah om khuate ah SAC galkapten drone bom a khiatna uh hangin khuasung mi 22 in liamna ngah uh hi ci-in PDF Salin ten pulakna nei uh hi. Nuai Tame khua pen SAC te bawl ahi a nih veina kitelpi kibawlna khua khat hi a, Sinphiu Cun pusuahna lamah a om ahi hi. December 23, 2025 in zong galvan kepcingna mun tampi a omna ahi Magway Region Salin a kihel Township gukte ah NUG lam pan Magway mipi thautawi kipawlnaten do uh hi. December 28 ni ciangin Salin khua le Sinphiu Cun khua khaktan zo uh in, Sinphiu Cun lam a manawh galkap 170 te do zo bek tham loin, Sinphiu Cun ah a om kumpi zumte le galkap zumte zong kihaltumsak hi ci-in Ministry of Defence, NUG in pulakna nei hi. December 23 kidona hangin kitelpi kibawl zo nawn lo dingin khuasung mite in a lamet uh hangin kibawl veve hi. Tulaitakin Sinphiu Cun khuasung mi a tamzaw pen Magway lamah galtai-in a om laitak uh ahi hi. Trump ukna nuai-ah US gam pen a kihel ngeina uh ahi leitung bup kipawlna 66 pan paikhia ding hi. Hih kipawlna 66 te lak pan 31 pen United Nations nuai-ah om kipawlnate hi-in, a dang 35 te ahih leh UN nuai pan hi lo hi. A paikhiatna a hang bulpi pen US gam in a thupisak thute tawh kizui-in hih kipawlnate in na a sep loh man uh hi ci uh hi. Kipawlna 66 bang pan US a paikhiat hangin UN Security Council, World Food Production, WFP le UN Refugee Agency, UNHCR cihte ah bel kihelsuak lai hi. A beisa kal nih kal thum sungin Iran gamah Iran mite in a sum man neihna uh a kiam den nungin lungkim loin lungphona nei uh hi. Hih lungphona nasia semsem a, tu-in gambup phial in lungphona nei ta uh hi. Iran galkapte in hih gambup lungphona ah mipite mit a sipsak nadingin meikhu bom, tear gas khawng lawn ziahziah uh hi. Mihing khat ngah ding hamphatna tawh kisai nasem kipawlnate in a genna uh ah hih lungphona ah mimal 500 bang kithat khin hi ci uh hi. A kithat lakah a kihel khat ahi Rubina Aminian pen puanzem le puankhuisang naupang khat hi-in a innkuanpihte in a luang la pah uh hi. Tua banah January ni 8 a kipan internet bangmah kingah loin phone call zong kingah lo hi. Hih hangin khua tuamtuam pan a kikhahkhia lungphona video te ki-en thei nawn lo hi. Tua ahih manin bangteng piang hiam cih zong kan hak semsem pah hi. Gamdang thukante zong Iran gama thupiang tawh kisai lai a gelh ding uh pen Iran kumpi in kham a, Iran mi thukan semte in zong a kumpite uh deih lohna thu a gelh uh ciangin vauna le kinopnehna tuak pahpah uh hi. Iran mi pawlkhat in SpaceX le Starlink te zang thei uh a, lungphona video tomno pawlkhat puak thei veve uh hi. Hih thu Iran thuneiten a zak uh ciangin Starlink pawlkhat suksiatsak uh hi. Iran kumpi in mei a mit sipsak hun ciangin mi pawlkhat in thukante kiangah thuthang a theih bangbang uh puak zel uh hi. A gam sung uh ah internet a kingah nawn lo a kipan Starlink le meimit sunga thukante kiang thu a kipuakte bek tungtawnin thuthak kithei ahi hi. Hih bang vai teng tawh kisai-in Iran kumpi in gambup lungphona pen US le Israel te in tha a piak manun a piang thu hi ci uh hi. Tua banah lungphona a kihel mi pawlkhat zong US le Israel tawh kipawlin lungphopihte a that uh hi ci-in gen uh hi. Iran kumpi in hih bangin thu a gen hangin lungphona video te tungtawnin Iran galkapte in lungpho mipite a kap laitak uh kimu thei hi. US President Trump in a tungin lungphona nei mipite panpih dingin US a kiging khin hi a cih hangin Iran kumpi tawh zong thu kikupna neih ding siasa lo hi ci hi. Iran kumpite in ahih leh UN te kiangah US President Trump thugen thuman hi lo hi cih laikhakna nei uh hi. Iran Foreign Minister pa in a thugenna ah zong Iran gam pen galdo dingin kiging khin a, ahi hangin gal kidona om ding a ci hi tuan kei ung ci hi. Venezuela suahtak nadinga mapang Maria Corina Machado le President Trump te January 15, 2026 ciangin White House ah kimu ding uh hi. Machado in a beisa kal sunga a thugenna ah Trump in Nicolas Maduro a matna hangin lungdam ko nuam a, lungdam ko banah Nobel Prize zong pia nuam hi ci-in a pulakna tungtawnin Trump zong lungthukim mahmah hi. Ahi zongin Nobel Committee te in Nobel Prize pen kipia sawn thei lo hi ci uh hi. Tukha kipat lam Maduro kimat khit nungin Trump in Machado pen Venezuela gam sunga panpihna nei lo banah kuaman zong zahtak lo hi ci hi. Tuni dong US in Delcy Rodriguez a panpih laitak uh ahi hi. Machado in bel amah a kihelna kipawlna mah in Venezuela ukzaw le hoihzaw ding hi cih thu gen hi. Machado in CBS thukante kiangah a genna ah Rodriguez pen gam mite kuamah in muang lo uh a, gam mite ukcipna ah zong kihel hi ci hi. Philippines gam Cebu khuapi a om leivui paihna mun Binalif a kicihna ah a beisa kal sungin mencipna hangin mimal 11 bang si khinta cih thu kiza hi. Mencip laitakin tua munah nasem mi 100 val bang om a, liamna a ngah mimal 12 kihonkhia khin zo ta hi. Ahi zongin mimal 20 val kimu nai lo hi. Meiphelh nasem khat in a genna ah ni thum khit ciangin leiton tampi nuai-ah a awk lai mite a nuntak lai ding uh bel uphak hi ci hi. January 12 in leivui lakah a zonna uh ah a awk mite hing lai dingin ummawh uh cih thu Cebu khuapi hausapa Nestor Archival in gen hi. Hih mencipna a hang pen thuneite in hoihtakin a kan ding mipite in lunggulh uh a, Philippines gam in leivui hitaleh nin a paihdante uh zong kibawl pha ding lunggulh uh hi. Tua banah Philippines gam thuneite in zong mencip khit ciangin tua muna nasem company ahi Prime Integrated Waste Solutions te a nasep uh a khawlsak nadingin thu piak uh hi. Mencipna a hang lianpi pen a kitheih nai loh hangin Mines and Geoscience Bureau te thukenna tungtawnin mencipna a hang pen tatsat lo a guah a zukna hang hi ci-in pulakkhia uh hi. Lungdam.